Madre, naciste en un periodo convulso y esperanzador. Acababa de caer la despótica monarquía borbónica y aupada la anhelada república. Sin embargo, la reacción no se demoró en traer la guerra y acabó con las esperanzas de los trabajadores y con tu infancia. Adolescencia y juventud de posguerra y fascismo. Y tras una vida de lucha y trabajo, te vas, como muchos de tu generación, en este periodo ignominiosa pandemia, recluidos por infames gobernantes, privados de atención sanitaria y apartados de vuestros aliados. En estos últimos días, nos decían los sanitarios que si descubríamos en ti una mueca de dolor o angustia, se lo dijéramos inmediatamente, atendiendo al cambio de paradigma, del antiguo conservar y curar, al nuevo muerte digna, sin dolor y presupuestos raquíticos balanceados. Pero la dignidad, o más precisamente la absoluta carencia de ella, no es cosa del paciente, sino de los que fomentan y promocionan la muerte. Me preguntaba cómo serían las muecas de dolor de mi madre, si sabría reconocerlas. Jamás le vimos una, y no es porque no le mirara la cara. Me atraía la profundidad de su mirada, que me atrevía a sostener, alentado por su casi permanente sonrisa. Nos deja su risa clara siempre predispuesta. Durante estas últimas horas, las tías han contado anécdotas que me han mostrado una faceta muy divertida de ella, que han sido bálsamo que nos ha traído alivio en estos momentos tan tristes. Creía que el momento de la partida se suavizaría por saberte viejita, pero no es así. No ha sido así. Ahora te veo con mis ojos de hoy y con los del niño que se sentía protegido bajo tu égida invulnerable. Me parecías eterna, y en cierto modo lo eres, porque seguirás viva en mi corazón. ¿Vienes, madre? Vamos. En mi ayer, lejano ya, en cada amanecer, gozaba el despertar, vivía sin contar las horas que se van, tenía juventud y ganas de cantar, el tiempo se llevó los sueños que forjé, en ruinas convirtió las torres que elevé, negándome la luz y el fuego de mi fe, cegando sin piedad la ilusión que sembré. En mi ayer la vanidad me hacía malgastar mi alegre juventud, estaba confundido y hasta me creí que el ritmo del reloj era más lento para mí. Andaba sin volver la vista para atrás, mi lema era vencer y nunca claudicar. Seguía los dictados de mi corazón, mi sola voluntad primero y siempre yo. El ayer lejano está, yo pienso que tal vez no supe aprovechar el tiempo que se fue, los años que perdí, vacío y soledad es los que da en mí. La llama del amor he visto consumir, mi última amistad se niega a proseguir, no sé por dónde andar, no tengo a dónde ir, mi mano que estrechar, mi puerta en que pedir. Hoy todo terminó, qué lejos queda ya la fe en el porvenir y en la felicidad. Recuerdos del ayer, ardiente juventud.
que ya se fue.